Y esta es la parte que da miedo. Oh, fuck. Así es, he creado el despertador más enfermo que pueda existir. Pero antes, volvemos al pasado. Hola a todos, yo soy Sebacho, son las 3 de la mañana, estoy tratando de terminar mi tesis, pero me estoy quedando dormido. Una solución a ello puede ser simplemente poner un despertador, el problema es que despertaría a toda la gente que está en la casa. Otra solución podría ser simplemente tomar café, el problema es que me quedaría despierto toda la noche, entonces tampoco me funciona, así que... no sé, ¿qué hacemos? Si tan solo pudiera de alguna forma tener como un sistema súper enfermo que por medio de la cámara del computador detecte el momento en el que cierro los ojos para activar un taser con 12.000 voltios electrocutándome en el acto, sería genial, ¿no? Bueno, en teoría la mamá que vamos a diseñar se compone de 3 partes principales. Mi PC, yo representado por Calamardo, bastante fiel a la realidad, a decir verdad, y el gato chino de la suerte culiado que compré por internet. Iba a tener un taser en la mano, eso lo vamos a mover con un motor más adelante, pero por ahora lo represento con estos 2 cablecitos. Bueno, y ahora la pregunta que seguramente todo el puto mundo se está haciendo: ¿cómo carajos funciona? En teoría el computador va a estar continuamente escaneando mi cara en vista de que cierre los ojos, y en el momento en el que lo haga, el momento en el que lo haga voy a cagarme, porque el computador va a activar una señal, se la va a enviar al gato, el gato va a activar el puto taser y me va a electrocutar. Así que nada, vamos a empezar a construir este estúpido sistema de inteligencia artificial, empezando por el puto código de Python, claramente. ¿Se han dado cuenta que esta taza está igual combinada que yo? Empezamos por importar todas las librerías que vamos a usar, creamos varias líneas de código que nadie entiende, definimos una función que calcula parámetros faciales en función a la distancia entre ojos, boca, nariz y cosas que tenemos en la cara, para finalmente determinar qué tan deforme eres. Espero que no seas tuerto porque me dañas el programa. Iniciamos el bucle infinito, cosas de la cámara, ciclos for, mensajes en pantalla, un montón de cosas por aquí, cosas por allá, un montón de cosas. Para ser sincero, ya no sé si recuerdo qué putas hice acá, pero ¿funcionará o no? Démosle a correr. Holy shit, no funciona. Estos putos errores los arreglo en 2 segundos. Control C, Control V. Aquí está, el santo grial. Uno fuera, muy bien. Ahora el siguiente. Vamos. Mierda, no sirve. Hay otro error detrás del error. Bueno, y nada, después de estar copiando, pegando, arreglando errores, mirando aquí, mirando allá, página aquí, página allá, instalando esta mierda, instalando esta otra, haciendo esta maricada, haciendo esta otra, haciendo 1000 mierdas. Por fin funcionó. Y es muy puto genial. Bueno, un poquito de contexto. Si tengo los ojos abiertos, todo bien, el programa respeta mi vida. Pero si cierro los ojos, se puede ver en pantalla el aviso de que tu vida está en riesgo. No, maldito imbécil, no detecta perros. Si te das cuenta, está entrenada para detectar caras humanas. Jaja. Y nada, pasaron como 3 días, ya está programado el microcontrolador, ya está conectado al motor, está el taser, ya está todo, simplemente es ver si me muero. Pero antes que nada, música épica. Que he gastado mucho tiempo. Ok, funciona. Acá lo interesante es que voy a conectar el taser. Se mueve con mis ojos. Abro los ojos, los cierro. Se ve claramente. Entonces ahora vamos a conectar el taser. Y esta es la parte que da miedo. Aquí no hay huevos de meterle la mano. Aquí no hay huevos. Antes que nada, creo que es hora de decir que no deben intentar esto en su puta casa, ¿verdad? Ok, continuemos. ¡Ay, puta! Desconectamos esta mierda. Pega duro, electrocuta todo el puto brazo. ¿Por qué hago estas mierdas? Alguien dígame por qué hago estas mierdas, alguien. Esta batalla no ha acabado, he quedado como una maldita perrita miedosa y tengo que testearlo de verdad. Así que aquí vamos de nuevo. Vamos a testearlo. ¿Y sabía que ioniza el aire? Si usted duele. Aquí vamos. ¿Es un día normal? ¿Mi vida? Estoy temblando. ¡Ay, gonorrea! Ya, eso está cerca a mi corazón, ¿no? ¡Puta! No, espere. Bueno, aquí fue. Me morí. Voy a cerrar los ojos. ¡Ay, gonorrea! Muy bien, ojos abiertos. No lo cierres. Lo cierro. ¡Ay! No hizo nada. Ya, prueba el sistema de inteligencia artificial, no te dejará dormir. Tienes que ejecutar el código aquí. Uy. Entonces,
Estoy despierto. Ojos abiertos, ojos abiertos. Estoy despierto, Ojos papu. abiertos, ya. Muy bien, ya lo estás haciendo perfectamente. Solo déjame conectar el taser. ¡Oh! Sebastián, no. Excelente. Yo estoy. Funciona a la perfección. Sebastián, Isabel está re loca. Ojos abiertos, ojos abiertos. Yo aquí a las 2 de la mañana. Ahora, si cierras los ojos, el pequeño gato. Y ahora un zape eléctrico. Sebastián, Isabel. Uy, no. Una chiquita, una chiquita. No, Sebastián. Chiquita, chiquita, nada más, no sé nada, solo son 12.000 voltios. No quiere nada más. Es pequeño, por favor. 12.000 voltios. Yo esperé. Ciérrelos. Ciérrelos. ¡Ay, no! No. Pero bueno, este cargador no da tanto voltaje. Lo cambiamos al cargador que sí da potencia. ¿Qué era? ¿Qué le pasa a Sebastián? Uy, no. Espérese, porque espérese. Vamos a conectar el cargador de alto voltaje. Ese sí me gusta. Hostia, eso ahí no le toque pegar re duro. ¡Uy! No. ¡Lo toqué! ¡Lo toqué! Vamos, dejaste, ¿qué quieres? ¡Ay, no! Es que está muy seco. Está muy salvaje. Es fácil, es solo hacer así. ¡Pégalo! ¡Ay, no puedo! ¡Ay, me puta! ¡Sebastián, no! No está tan fuerte, no está tan fuerte. Uy, estoy a esto. Bueno, ¿Se lo veo? No estuvo como tan duro. ¿Crees que no estuvo tan duro? A ver. ¡Ah! Ya, ¿te sientes despierto? ¡Uy, sí! Bueno, y ya por fin testeado, puedo concluir que el producto funciona, así que vamos a probarlo en una situación real. Así, ojos abiertos, es un día normal de mi vida, Oye, ¿qué tal la corriente me pasa en la cara? Es un día normal de mi vida, estoy aquí haciendo mi tesis, tengo los ojos bien abiertos, tengo los ojos muy abiertos, pero si lo cierro, puede que mi vida corra un poquito de peligro, Uy, gracias a Dios se desconectó la tarjeta. Ay. Ojos abiertos. Estamos aquí casual haciendo nuestra tesis. Y de repente, un poquito de sueño. Me está dando un poquito de sueño. ¿Acaso estoy un poquito de sueño? Ya, se está grabando mucho, es su turno. Es su turno de testearlo. Creo que se desconectó. La cinta del cable. La cinta encima del cable. Eso, ya. Ok. ¿Qué arreglo? A ver. Abierticos. Open. Ya no me los identifica. Poquitica. No me vas a dar eso, hombre, no me vas a dar. Parpadea. Es por tu bien, es para quitarte el sueño. ¿Quieres cumplir tus objetivos en la vida? ¡Ay, quieto! A ver, métase en el papel, estás trabajando, estás estudiando. ¡Ay! Y vas a ver que estoy despierto ya. ¿Será que se le puede borrar esta todo? Vamos a ver. Uy, sí. Se desconectó la hija de puta. Sí, ejecutamos el programa. Muy bien. Quieto. Muy bien. ¡Ay, puto! ¡Ay, pero Me cogió la manzana. ¡Ay, no! No se borra. ¡Uy, está despierto. oh! Funcionó. Se me entumió el brazo. ¿Ya te sientes despierto? ¿Crees que podrías intentar despertarte de una manera tranquila, sutil, para que continúes tus actividades? Pues, si hablamos de despertar, se me durmió el brazo. Bueno, lamentablemente el video llega hasta acá, espero que haya sido de su agrado, espero que se hayan divertido, espero haber conseguido haber hecho un video gracioso. Es gracioso ver a gente electrocutándose, lo sé, pero esta gente tiene vidas, tienen cosas que hacer, así que nada. Si tienen ideas similares así que sean bastante estúpidas, las pueden comentar y probablemente las haga. Si son bastante estúpidas, si no lo son, no. Y veo que esto es apoyado porque nunca he hecho algo como esto. Probablemente haga una parte 2 electrocutando a la gente en mi universidad.
Yo sé que mis amigos se le van a meter como estúpidos a esto. Esto impone, en persona impone, o sea. Ustedes ven ese haz de electrones de 12.000 voltios. Bueno, no sé si sean 12.000, nunca supe si eran 12.000 o qué. En Amazon lo vendían como de 400.000, pero pues obviamente no son 400.000, son... A lo mucho serán 15.000, pero pues, es un voltaje considerable. Entonces también para decirles que no vayan a hacer jamás cosas estúpidas en su casa. Yo lo hago porque no valoro mi vida, entonces lo puedo hacer, pero ustedes valoren su vida. Por otro lado, probablemente lo patente para que la gente lo pueda usar en sus casas. Quién sabe, digamos, nunca se sabe cuándo lo necesites usar con tu abuelita, con tu perro, con tu hermano pequeñito, quién sabe, ¿no? Entonces ya eso. ¿Qué otra cosa puedo decir? Nada. Síganme en Instagram si quieren ver las estupideces que hago en mi día a día. Ve que esté haciendo más de estos videos, entonces subo historias. Bueno, no sé, yo no soy mucho de Instagram. Realmente lo abandoné hace rato y me lo hackeó un vietnamita. Empezó a seguir a un poco de cuentas de bebés vietnamitas de mierda. Estoy hasta las pelotas de esas cuentas de bebés putos vietnamitas. Cuiden su Instagram, cuídense ustedes, no hagan estupideces como esta y nada. Si les gustó, pues bueno, voy a ver ese apoyo. Si veo ese apoyo, van a ver más pendejadas como esta. Eso es todo. Sebacho se despide y nada, un abrazo para todos. Adiós. Oh shit, sigo grabando esta vaina. Lleva como 10 minutos. Gay el que lo oiga.